Hi, Namcha YouTube channel ve jouse nabonchauvin kahin lemkit uvin ahi. Tunia hi lasa minthang athah i upau toh kihoulimna chomcha ihin nei diu ahin. Hiche masanga isei nom u chu ahile adang hipon. Tulai igamsung u dinmun ahoi talou jeh hin ijakai hahsatna itoh gam tauvin, ahivanga mo um thei ikihipoi. Hijeh a chu natong thei in natoh diu, chule thusei thei in thusei diu, lasa thei in lasah diu, ikidop to diu, midang ngaicha louva eiho le eiho, ikenga idin theinau ikingaito phat u ahitai tia hiche YouTube channel hi khohtah a hung kibol ahin. Hijeh chun tunia hiche channel ana ve a, ana ngai jousen lunglut tah in ana ngai lhung utin, chule hiche kidop tona ding iseina ban uva ihin kihoulimpi diu, i upau, i sopipau jong hi idopnau vetsahna in hiche YouTube channel ana ve jousen like, share, subscribe ana bolpeh ute tia ave ho jouse koma kahung taona ahi. Brother Hung o, naphat mantam tah eipeh jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Ahile tua isei nom pen u chu ahile, brother, nang hi mipi het dingin lungset tah in namin toh, nakum toh hin sei le chun kipa um inte. Kamin hi ahile, tamjon ihet diu ahitan, Thonglen, Thonglachangjuel Haokip ahi. Keima chenna tah chu ahile, keima permanent address chu ahile, A Tuisomjang, Saikul, Konghom area ahin. Tuletua keiman present address kana peh ji chu ahile, Mongkot khopi Lamka ti chu ahi. Kakum ahile tu hi kum 49, 50 thi mai ding kahitan ahi. Kipa um lheh in, akum hi 50 hung nai lam ahitan, ahivanga tua hi o ngaitah anei a, Pathen vahchoi la nasatah a asah hi kipapi um mama jengin, ahile tua hi, le brother, nangin lasah hi itia nahung kipatna, chule ijat nasah doh a, chule tuchan a hi nabol jing nalai ham ti ho chu mipi hetthei dingin neokhat nin seipeh kit un. Lasah hi kahung gollhang til lai 93, 94 ti chu kathah na nom in ahinla, ihin chu tulai thil khat chu bol tange tile paisa hi jing. Imacha chu ana kibol jou pon, kikhang lai chun love song ti ho hi kana sem nom in. Pu Luncha ho toh hin kana kivop uvin, hiche lai chu aman Chavang Ninou ana sem in. Ahinla lai chu inchen louchen hahsa kihi chu ana kibol jou tapon. Aman adang dang aban ban ahin sepi in Pu Luncha. Ahile kei vang chu le kana bol tapon. Hichea chun ahung kiche le, hinkho khat hi ahung che tan, phat tampi hi ahung kimansah tan, tubung chun ju le sa ahin kine in, nopsahna hinkho hi ahung kimang in. Ahin 2015 chun, Tuisomjang, kapute kho kagalhun a chun, hilai a chun Pathen nakon chun, keiman kikhelna khat kahin nei a chun, lasah ding hi khut khat chu katha hung tha nop kit in. 93 a lasah kana ngah chu katha na nop, imacha kana kibol jou lou pa chu a chun, lasah kiti hi nunggel talou ding hi tia hi kana um ahin, ahin 2015 16 a chun, ta chun Pathen a kona Leng David hon, leng ahina ban uva lasah theina la kei, imacha hilou chun bol kasah da dam tia keima testimony tia chu la kahin sem a kahin sah ahi. Kipa um e. Tun ahin sei dan chu ija soh kei tauvin, Pathen jal a kisem thahna ahin nei a patna hi athah beh a, Pathen vahchoi lasah a hung lunglutna hung thanom a, hichan ahin phah ahin. Ahile brother tua hi, na lasahna hi, hah nasah pen le nop nasah pen hi um tei ding ahin. Itobang hah nasah pen a ahilou le nop nasahna hi ipi um am ti chu neocha, chomcha hin sei kit un. Ka lasahna hi kasah teng jongle nop kasah, hah jong kasah adih e. Chuvang chu ni hi kanei in, khat na hile, Thasipu hite boi ti khu, hiche khu ahin. Kaji hi mi jouse amu jong, ahilou le ahe jong, ahelou tamtah ahin diu hin. Ama hi BP stroke ahin, 2020 a chu chat thei talou, tuni chan gei ahi. Tuni Pu Ngamchan hitobanga Hitobang in kihoupi nikho chan geiya jong hi, ama hi chat theilou, hahsatna lai hinkho anei hin. Hiche la ho kasah teng le, hoi mun jouse a vang kasa dih pon hijongle, kasahna ding mun ho a vang hin hahsa kasah ji lheh jengin, kasah doh teng le ipi ham, agentheina ho, ahilou le ahahsatna ho ti pa hi hahsa kasah in, asah lhah ding hi vang boi kasah e hiche hi, ka la lah a hin ni aumin, ka testimony la ti khu. Hiche toh khun ahile, ani channa a chu hiche Thasepu hite boi ti khu, hiche vang teni vang hi, sah lhah hah vang, kei a ding hin aboi lheh jeng jin ahi. Kipa min, nop asahna, hah asahna ho chu ingailha tauvin. Ahile brother, tua hi la hi abana bol jom peh ding nati am, ahilou le phatante tia nagel kum na um ji am? Neo kum seipeh vo. Keima kigel dan a vang hin jo kham kham a Pathen loupina dinga sadoh kahin, ahimhim in ka la sah ho hi khat khat in jong, nang a dinga aphachom um am atiuvin. Tahsa mihem hina, kei a vang tahsa mihem hina hin, iman kabol thei poi, YouTube channel ho jong kakihon thei poi, imacha kabol thei poi. Hiche ho jong hi, kapu te ho khat, Pu Haominlen Jou ama hin, phat jousen eisei sei jingin, YouTube channel kihon in, kihon eitin ama hin, hiche hin bolpeh in, chujong hi ama chunga kipa thu kahin sei in, Pu Haominlen Jou ama chunga jong. Teng le, ipi ham maban hinkho a hin, keiman vang chu Pathen loupina dingin, kasah thei lai se, kadam thei lai sunga vang chu ol ol a hita hi, sah sah ding Pathen loupina dinga kati ahin. Hiche ni ban a jong hin, kahin sahdoh theina ho, ahilou le hitobang lunggel mabana kahung che jing theina ho hi, Pu Luncha Kipgen, mipin ihet diu hin, Wilfred Lunneo ama a kona vang hin, ima jouse hi, hitobang hin kalunggel aume kati teng le, la ho hi kahin gong ji hon, kahin sah hon le, hitobang hin malam hi ol ol in kahung che che thei e. Amen. Tuni, i upa toh i kihounau chu ija soh kei tauvin, tua hi insung genthei hahsa ahiuvin. Tuni a viewers ho koma isei nom pen tau chu ahile, ama i support theinau vetsahna dingin hiche YouTube ana ve jouse in lungset tah in avel a taona nom u chu like, share, subscribe ibol u le hiche ama i tosot nau hin i kithopi theinau pen ahi ti hi, chomcha i seidoh nom u hin, brother i upau, i sopipau jong Pathen in hin mangcha jing intin, hin mapui jing intin, nampi a dingin lasa minthang in hin dom tou jing tahen ti chu achaina a i sei u hin. Amen. Ave ho jouse nabonchauvin, bye bye kahin bol uve. Akit jongle itobang neocha cha hung kibol ding hin, lunglut tah in ana ve jing u hite ti chu achaina a kahin temna ahiuve, kakipah e.